Aap, ungasinngitsunnguakkut unamminermi. Unamminermi qulingiluassaat pulje 1-imiittut Pisoqasaat Qasigiannguaninngaanneersut. Siullermik oqarama Aasiannerneqaraluarama kisianni Qasigiannguaninngaanneerput. Aammalu utoqqasaat Kangaatsiaq Kangaatsiaminngaanneersut. Tassa Pisoqasaani unammisuussapput Jens Madsen, Harald Nielsen, Louis Rasmussen, Karli Filemonsen, Lars Nielsen, Karl Frederik Lerch, Aqqalu Zeeb, Lars Iversen, Niels Jakob Skage. Taava utoqqasaat Kangaatsiami unammisuussapput Niels R. Siegstad, Elias Peter Pavia Siegstad, Jørgen Jeremiassen, Malik Jeremiassen, Jonas Lundblad, Pavia Siegstad, Pavia Siegstad marluugamik atererit. Taavalu Axel Siegstad, Miki Jeremiassen, Sat Siegstad. Utoqqasaat Kangaatsiaq aallarteqqaassapput. Aap, maannakkut unammineq aallartippoq. Kangaatsiarmiut siulliullutik aallartitsisuupput. Anisinneqarmat Niels Siegstad arsaq. Naamik, anisinneqanngilaq. Elias. Pisoqasaat maannakkut arsamik ingerlatsipput. Lars Nielsen. Aap, ala. Karli Filemonsen. Singajaippoq målmandilli annaallugu. Pisoqasaat siumut isimmitaat maannakkut animmat. Pisoqasaat ilummut isimmitsereermata maannakkut arsarneq ingerlavoq. Aqqalu Zeeb periarfissarsiorpoq. Aammalu Lars Iversen periarfissarsioraluarpoq kisianni iluatsilluarmat maannakkut Utoqqasaat Kangaatsiaq målimiit ingerlappaat. Pavia Siegstad kingumut. Tunniullugu, ai. Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut periarfissarsiorput. Kisiannili Lars Nielsenip anisissimammagu. Imaluunniit Utoqqasaat Kangaatsiarmiut atorlugu anisissimassuk. Pisoqasaat maannakkut sinaaninngaanniit aallartipput. Ai. Op. Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut sinaaninngaanniit aallartittussanngorput. Ukua normui 80-ikkut 54-illu 88-illu massakkut allaanerulaaramik. Sersiaanngitsoorpakka. Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut arsaq anisimmassuk. Pisoqasaat ilummut. Harald Nielsen iluatsitsinngitsoormat maannakkut Utoqqasaat Kangaatsiaq ilummut. Maannakkullu Pisoqasaat normuli Lars Iversen periarfissarsioraluarpoq. Iluatsinnagu. Eliasip siumut iliminut. Pavia Siegstad periarfissarsioraluarpoq. Aana, aana. Aap, massami Pavia Siegstadinut periarfissarsioraluarpoq aatsaaginnaq. Pisoqasaat maannakkut sinaaninngaanniit torrallillugu tunniuaa. Aqqalu Zeeb isertitseriaraluarpoq iluatsinngitsuulaarlugu måli saneqqutiinnarlugit. Maannakkut Lars Nielsenertaat siumut isimmitsigaluarpoq kisianni animmat Pisoqasaat Kangaatsiaq sinaaninngaanniit isimmitsissapput. Ai, ala, målmandip annaalluarpaa. Lars Iversenip Lars Nielsenimut tunniuteriakkani iluatsinngitsooraat Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut sinaaninngaanniit ilummut. Ilummut arsaq isimmeriaraat. Arlaatigut qanoq pisoqarsimammat maannakkut Utoqqasaat Kangaatsiaq frisparkerput. Nummer 6, Jørgen Jeremiassen, ilamiit tunniussaqarpoq. Pisoqasaat periarfissarsiorput, Jørgen Jeremiassen. Pavia Siegstadimut. Pisoqasaat anisissimammassuk Kangaatsiarmiut hjørneraluarput kisianni iluatsinngitsumik. Lars Nielsen periarfissarsiorpoq. Aammali iluatsinngitsoorlugu anisittoorlugu maannakkut Kangaatsiarmiut sinaaninngaanniit ilummut isimmitsiussaapput. Lars Iversen. Maannakkut Kangaatsiarmiut. Pavia Siegstad periarfissarsiorpoq. Kangaatsiarmiut suli periarfissarsiorput. Målmandilli annaakkaa maannakkut Pisoqasaat Lars Iversen periarfissarsiorpoq. Iliminut Aqqalu Zeebimut aammalumi Lars Iversen isertitseriaraluarpoq arsaq anisinnarlugu. Ai. Kangaatsiarmiut måliminngaanniit isimmitsigaluarput kisianni Lars Iversenip asserlugu anisimmagu maannakkut Kangaatsiarmiut sinaaninngaanniit ilummut. Aap. Pavia Siegstad. Maannakkut isertitsivoq tassalu Utoqqasaat Kangaatsiaq ataaseraarput, minutsit arfineq-pingasuujunnaartut unamminerup siulliup naammassinissaanut. Pavia Siegstad aamma tunniunnerliortoorlugu Carl Frederik Lerch Pisoqasaanit isertinneqarsimavoq. Aammalu maannakkut nummer 8, Jonas Lundblad, Utoqqasaat Kangaatsiaanut iserpoq. Pisoqasaat periarfissarsiorput. Pisoqasaat maannakkut imaluunniit Kangaatsiami Utoqqasaat arsartinnguaat. Aammalu Pisoqasaat anisinneqarsimammat maannakkut Kangaatsiarmiut sinaaninngaanniit ilummut isimmitsipput. Aluarpoq kisianni målmandip ajornartorsiutiginagu tiguaa. Lars Iversen. Maannakkut periarfissarsiorniarpoq. Aqqalu Zeeb. Lars Iversen. Lars Iversen maannakkut periarfissarsiorpoq. Kisiannili ilimi tunniunnerluartorlu. Utoqqasaat Kangaatsiaq aamma måleraluarpoq kisianni måli qulaatiinnarlugit. Nummer 5, Karli Filemonsen. Periarfissarsiorpoq. Taavalu aamma nummer 3, Harald Nielsen, isersimavoq. Pisoqasaat maannakkut periarfissarsiorput. Sinaaninngaanniit aallartitsillutik. Ai. Aqqalu Zeebip avammut anisikkaa. Utoqqasaat Kangaatsiaq sinaaninngaanniit. Jørgen Jeremiassen periarfissarsioraluarpoq aamma. Pisoqasaat maannakkut sinaaniit. Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut sinaaniit arsaq aallartippaat. Siumut. Lars Nielsen. Isertitseriaraluarpoq målip saneqqutiinnarlugit. Jens Madsen, nummer 12. Isertinneqarsimavoq Pisoqasaani. Naak. Jens Madsenip avammut anisikkaa. Utoqqasaat Kangaatsiaq maannakkut sinaaniit aallartissapput. Jens Madsen. Lars Nielsen. Periarfissarsiorpoq. Lars Nielsenip iserteriakkani isertippaa. Taamaalillunilu unamminerup immikkoortuata siulleq naammassinissaanut minutsit sisamaannanngulersut unammisut naligiilerput tamarmik ataaseraarlutik. Pavia Siegstad aatsaaginnaq niaqquminik isertitserialluinnarpoq, målmandilli annaappaa. Aqqalu Zeebip niaqqummillugu aamma anisimmagu Kangaatsiarmiut maannakkut avataaniit sinaaniit. Madsen. Avammut anisinnermagu maannakkut Kangaatsiarmiut sinaaniit. Pavia Siegstad periarfissarsiorpoq. Aammalu isertitseriaraluarpaa. Iluatsinngitsoorlugulu. Maannakkut Pisoqasaat Aqqalu Zeeb. Aammalu Lars Iversenimut tunniutaa iluatsinngitsoortoq. Maannakkut Lars Iversenip tiguaa Aqqalu Zeeb. Periarfissarsiorpoq. Ai, ai. Nummer 5. Karli Filemonsenip iluatsinngitsooraa animmat Kangaatsiarmiut aatsaaginnaq sinaaninngaanniit aallartitsigaluarput kisianni maannakkut Pisoqasaat arsaq tigumilerpaat periarfissarsiorput. Tungaatigut isimmikkaluarpaa. Aap, Lars Nielsenip. Tiguaa. Lars Iversen. Aqqalu Zeebip siumooraluarpaa kisiannili iliminik tunisaqarani animmat maannakkut målspark Kangaatsiarmiunut. Oj, ala. Isertingajavippaa. Karli Filemonsen periarfissarsiorpoq. Ai. Aqqalu Zeeb angumerinngitsooramiuk animmat Kangaatsiarmiut maannakkut sinaaninngaanniit arsaq anippaat. Kangaatsiarmiut anisikkaat maannakkut Sinaaniit Lars Nielsenip iliminut Kaali Filemonsenimut. Kisianni iluatsinngitsoorpaa, Kangaatsiarmiut maannakkut tiguaat. Lars Iversen. Lars Nielsen periarfissarsiorpoq. Iserteriarpaa målmandilli sikkaminik attorlugu anisippaa. Maannakkut Pisoqasaat sinaaninngaanniit. Kaali Filemonsen ilummut. Tassa Aqqalu Zeeb sakkortuartumik isimmillugu måleraluarpoq, måli sinaqqutiinnarlugit. Aammalu Lars Nielsenip iluatsingajalluinnarpaa kisianni arsaq anisiinnarlugu. Kangaatsiarmiut maannakkut sipput. Jonas Lundblad arsaq anisittoormagu maannakkut Pisoqasaanut. Ai. Aap, sakanneqarpoq. Aammalu unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq, unammisut naligiipput tamarmik ataaseraqqallutik. Maannakkut immikkoortup aappaata aallartinnissaata tungaanut pauserallarpugut. Kiugassaavit? Quantummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Quantum attavigiuk.